Donc je vais ajouter un autre bin qui s'appelle user pour faire la session. Donc Java class user. Chaque user est caractérisé par private string login, private string password, private string non, baraka, ou private ou surtout le compte en question. الكونت هذاك اليوزر اين كونت شكون هو الكونت ديالو هو اللي على وين مقلب. Il faut pas oublier s'il vous plaît d'instancier le compte. وتينافس هذا الجروب هذا تينافس هذاك الجروب اللور تينافسوا زعما كاين منافسات حاده بيناتكم نكملوا في هذا لا انت ما تقدرش تعرف من هذا الجهه من جهتك لديك الجهه. الوغ دونك يوزر باغ لا سويت اش غندير في يوزر s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. J'ai une interface qui permet la connexion. Donc, un gars user service. Extend abstract DO. Abstract. User.class et ça marche. Alors, je vais faire la méthode se connecter. Je vais faire la méthode se connecter qui permet de se connecter. Donc, public quoi? Public int se connecter. درنا se connecter. بلاتي دابا بغيت نبدل داكشي بنتي. دغيا غنزرب عليها راه نقلب معانا. User loaded user égal find. C'est-à-dire c'est déjà fait. Donc ah oui là on n'a pas respecté واحد الحاجه شنو هي qu'est-ce qu'on n'a pas respecté. Oui so it's my ID sinon ça marche pas. Alors get ID. Donc on va tester if loaded égale nul, return -1. If loaded user point get passwords égale equals user point get passwords ماشي ايجال شو يجيك تعجب لي زد return -1 -2 plutôt. Quoi d'autre j'ai testé ça c'est tout. هادشي اللي غنتيستي دابا اون فوا لقاه هو دونك الا كان كدا return a ça veut dire كلشي داز هو هذاك. Donc, il dira باش يتكونيكتا. Mais il y a une autre méthode. Une fois la connexion 2, on charge le compte ديالو. moi il نخبي في station. Ça marche. Donc, نسميها load user with count. Ça marche. on charge فيها اليوزر مع الكونت ديالو. يسطا بيان. ولا كاريمون ولا نقدر ندير واحد الحاجه. شنو هي نقدر ندير؟ هو هنا نكونيكتا ونشارجي البروفيل ديالو. ولكن اش غنغوتورني؟ ها؟ ريتورن اليوزر هو سميتو. دونك هنا نول ça veut dire ما دارتش داك الشيء. هنا نول ما دارتش داك الشيء. هنا غنمشي نتيليشارجي كوا نمشي نتيليشارجي الكونت ديالو باش تا نخبيه معاه في السيسيون. دونك غندير هنا غيكون عندي كونت سيرفيس donc loaded user point set compte
باش غنتيليشارجيه بكونت سيرفيس. لا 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 شكرتي جيبوا لي شكر الله يرزقك شكر كونت سيرفيس بوان فايند باي اي جي. فايند باي اي جي كوا لصق برونشي الله يرزقك حمزه. فايند باي اي جي يوزر بليتو لودد يوزر هو اللي جاي لحقاش يوزر ما يعطيكش كونت يعطيك اللوغين والباسبور ديالو. دونك من لودد يوزر هو اللي كاين في الباز دوني هو اللي غتلقاه عامر. دونك لودد يوزر بوان جيت كونت بنتيليشارجيو الكونت بوان جيت اي جي ou retourne quoi? Loaded user. Donc on vient de charger le compte, le user avec son compte. Maintenant on pourra faire les opérations DB ou crédit, etc. D'abord donc d'abord une petite interface pour la connexion. Alors je vais faire JFrame. Donc je vais faire label, login, un petit text field, password. Là, password c'est pas ça. Password à 15 champs dialogue. Ouais, dans password field. Alors, un petit bouton à OA. Se connecter. Alors, s'il vous plaît, je vous demande de quoi je vais dire. D'abord, une troll. Le bouton se connecter. Ça je vais dire. If quoi? Donc, je vais tout d'abord invoquer quoi? User service. Donc, il y a user service. User service égale new user service. Donc, il y a user service point quoi? Point se connecter. On a fait get param. يقول لي ما كاينش هذيك الميثود كريا نقول له كريا الله وتي كريا واحده اش غادي ندير ها هو get param ça permet de récupérer un user donc je vais faire user égale new user user.set login set id plutôt باش جيتكست field 1.getText .set password j'ai password field 1 getText ou return user et ça marche. Donc ça permet effectivement de récupérer le paramètre view. Donc je dois afficher le résultat, donc loaded, donc my user. S'il vous plaît. Donc je viens de récupérer. Donc il faut tester. Wesh my user égale nul. Ça veut dire quoi? Problème de communication, problème de connexion. J'ai option pan. T'as j'ai option pan avec fait de la vidéo. Show. Asmita? Show message dialogue, oui. Show message dialogue. وناخذ هذه هذا نيول. هذا شكون هو؟ هذاك الميساج. Problème de connexion. هذا ايرور. هذا شكون هو؟ هذا التيب جوبشن بان point error message. Donc else, qu'est-ce qu'on va faire? Else, je vais enregistrer l'utilisateur avec son compte dans la session.
كيفاش غندير ليها كيفاش غندير ليها خصني نمشي نقلب على واحد التباق قديم عندي نشوف شي تباق قديم donc في الفيديو الصراحه donc s'il vous plaît la session va être réalisée via ce qu'on appelle deux classes Java session. Une classe Java session et une autre classe qui s'appelle session item, mais on s'en fout de session item. L'essentiel pour nous, c'est ces sessions. Comment savoir session? Ça permet d'enregistrer un objet au sein d'une liste. وهذيك liste نديرها statique وتنأكسيدي من المال. هذه هي l'idée de base. هي هذه. ولكن أنا عاطيك des méthodes pour accéder, pour enregistrer les objets au sein de la liste. عاطيك une méthode qui s'appelle getAttribute. C'est pas premièrement تخدم بست attribute qui permet d'enregistrer un objet. تقول لي عافاك enregistrer لي هذا الobjet بهذه السميه فين هي السميه انا update attribute effectivement update attribute اش ندير لها تنقول لها عافاك enregistrer le bin par exemple compte avec le nom C فاش تنبغي ندير get attribute تنقول لها راني السي عافاك الله يرحم لك والديك هو تعطيني السي عامر فيه الكونت فيه اليوزر فيه كذا كذا اوكي دونك هادشي اللي غنخدم دونك غنجي لهنا دونك في الكونيكسيون. Donc else, ça veut dire différent de nul, qu'est-ce que je vais faire? Donc un article, la main est connectée. Mais en plus de ça, qu'est-ce que je veux d'autre? Je vais enregistrer l'objet dans la session. Un chien, session. Update attributes. Update attributes, c'est quoi l'attribute en question? Je sais pas, c'est juste un string. نشوف عشان عندكم البارامتر الاول واش هو string ولا l'objet. L'objet ou l'eau, non, my user. Donc je vais enregistrer my user session avec le nom user. Ça marche? My user, ما كاين حتى مشكل. Ça marche. Donc فاش غنجي une fois نجي لهنا c'est pas في الكونت list الكونت create. j'ai الكونت create اوتوماتيكمون شنو نعمر ديك الريب نعمرها بالريب ديالو هو وهنا نخليه نديرو بلوكي ما باقيش عنده الحق يكتب الريب نديرها ديزيبلد نديروها كاع حنايا بالقوت دونك اوتوماتيكمون نمشي نكتب الريب ديالو تما ويبدا هو يدير لي زوبيراسيون هي تاعو هو صا مارش دونك كي غنجي ليها غنجي لهنا غنسميها init rib. D'accord, ça permet d'initialiser le rib. Et la qsha'a ma kaynash qsha'a. Donc je vais tout d'abord récupérer l'objet de la session qui va dire via quoi? Oui, s'il vous plaît, comment on récupère la smito? Session point quoi? Session point quoi? Get attribute سميتو فاش خبيتو في السيسيون سميتو هكا نفس السميه خصك تعطيها عليه دونك ها هو يوزر ماي يوزر وسمي لي عجبك هاد ماي يوزر هادشي راه سون دي شوا ونمشي نقبض اسميت الريب هو شحال الريب هو جي تكس فيلد 1 دونك جي تكس فيلد 1 point set text باش my user point get count point get id دونك راني درت وما باقيش نعطيه لا ما يكتب تما كندير له جي تكس فيلد كمان set disabled set enabled plutôt ouais c'est كاين set enabled set editable enabled تيبان اون غري وكاينه ايديتبل تيخليها ماشي كغي تيخليها بيضاء كي موالفه ولكن ما تعطيكش لا ما تكتب ولكن هما لي دوكا ما تعطيوكش لا ما تكتب هي وحده تكريه وحده ما تكرياش دونك ايديتبل و انيبل انا انيبل تكتب تبان لي كري انيبلد كمون فولس خبيها ما ترداش حطها كري دونك شنو بغيت راه لكم شوف غنمشي نقاد تاع يوتيليزاتور je vais créer un utilisateur au niveau de la base de données vas-y donc ah oui je dois tout d'abord générer le connect BD pour qu'il puisse créer quoi? Le user. C'est là, Shift F6. Contrôle هنا
effectivement, ça c'est la table user. Donc je vais injecter quelques éléments sur la table user. Insérer. Là يجي c'est un string. Ah oui. Ça c'est نسميوه user 1. هذا هو اللوغين الاول. الباسورد باس 1. نو يونس. الكونت انا هو مول الكونت او 10. فوالا. بارك. ديروا هذا بارك الله. دونك ها راني pour connecter هاد l'utilisateur هذا. Donc connexion, فين هاي connexion. Ouais, c'est ça connexion. نعطي شي حاجه خاطئه غتشوف بانه راه فريمون سا مارش با. ها هو نيمبورت كوا سو كونيكتي سا مارش با ايرور دو كونيكسيون. دونك الا عطيتو اش نعطيه؟ لا هذاك الكونت هذاك صاحبي يوزر دونك هكا كمون الباسورد باس 1 سو كونيكتي. كاع ما قلت ليه تينا هذاك الفورمولير فهاد البوطون هذا كان خصني نقول ليه تيني الفورمولير كاع ما قلتها ليه. و دون ان بروميير طون كي غندير ليها غنمشي كونيكسيون. و دون ان بروميير طون يقبلوها هكا ابار لا سويت فوز الي فوار ما بقيتش نخدمو هكا 10.7 فيزيبل فولس. سافا دي غبر لي هادي سيت فيزيبل غبرني فيزيبل فولس. و انستونسي نيو كوا نيو اش كونت ليست هذيك ولا شنو؟ كونت كرييت. واش كونت كرييت هذا خدمتها كونت كرييت. نيو كونت كرييت بوان سيت فيزيبل ترو. زعما باينه. دابا تشوفوا لي بروبليم كو بوز هاد اللعيبه اللي درت دابا. سا بوز انورمون دو بروبليم. مي دوز ان بروميير طون بغينا نقادو بها لا سميتو يوزر 1 سي سا باس 1 كومون se connecter. يلا يلا. وي فهمتوا المشكل؟ فهمتوا المشكل لا؟ لوك دونك كونيكسيون شيفت اف 6. دونك انا se connecter. اه وي دونك كونيكسيون ما درتش فيها سميتو ما هادشي. دونك انا se connecter. Soit disons que ça marche. Et l'affichage de Ribra ça marche.